O chuwak nungnani hinwi borok nunglaikha do, khe ang khe thuka, 7ta o khe ang khe thuka. Khe thuka hwnkhe borok nungwi, nungmani horni 11:30 wngkha ta, hwnkhe aphuru o borok duijona sutinani hinwi ongkhorkha po, ang khe to thujak kunu siya, hwnkhe bini bwsala khe ang bai thuyo, hwnkhe ang thumani hwnkhe bini bwsala mai chabai khe ang bai thunai hinwi, ang khe doka bo brebliya, o ko chirkariya ta, waisa o ko le bolkha. Hwnkhe abo khe borok sutilaimani se dara suti paikha hwnkhe o Premlal khe ani nogo habwi ani gana o oko nokol kha bo ang bai thunani di hin tam di hinkhe o ang je ri chumani obo chumkha bo hinkhe aswk khe dara phainai phika hinkhe phaikha khe bo suti paikhe haka hinkhe bini nogo hamani o dara o Premlal bini nogo kwrwi hinkhe ani nogo thanai khe nukha, nukha hinkhe hai obono nwng gothiya bwle omo hai khe thunani omo ani buphangni, ani buphangni bihik se ani mwnai se nwng oro gothiya. Nini khado da phai thukha? Ang thuma khado. Khe omo haile gothiya. Omo haile tangdi sari himani se bono ongko dakka riwi lathi rikha. Oro o, oro lathi rikha hinkhe tei bel sugwi bono bukha ta, bukha hinkhe aswk khe darani bwsago nangkha oro hinkhe tei phungcha rimani khe nangliya. Aswk khe chini current ni o current tar obo chogwi thangkha. Hinkhe omo hai tangdi, omo hai tangdi hinwi ang bo sijakha. Borok bono buphuru hwnkhe ang bo sika do. Sika khe omo hai tangdi hinwi ang o Premlal no ang khe dumui rohorkha kutha khawi. Bono dumui rohorkha thangdi baire okhordi hinwi. Dumkhlai tum tum phaikha ta. Aphuru khe borok thangkha ta. Bumung khe Chat Bala. Ai, bumung khe sadi.